warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya ada keluhan motor Bitpop. Di daerah sini ada suara kasar banget. Saya ulang lagi. Seperti kayak ada gesekan. Koblak. Oke, langsung saja dibongkar bak CVT-nya. Perhatikan, suaranya kasar banget di sini. Ini diperkirakan kahler-kahlernya yang kena. Suaranya ngorok.
Wah, parah. Parah. Jadi permasalahannya ternyata karena kekeringan oli, bro. Olinya habis sehingga gesekannya banter banget karena tidak ada olinya. Oke, kita nanti bersihkan. Olinya habis disebabkan karena sealnya bocor dari sini. Nah, nih keluar dari sini sehingga olinya habis. Suaranya kasar banget. Oke, kita bongkar sekalian. Masih bagus. Aman, Mas. Baik teman-teman, seperti itu apa yang bisa saya berikan untuk pertemuan kali ini. Membahas masalah motor yang kasar banget ya di daerah sini. Semoga ini bisa bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.